والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا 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 الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا الله Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan. Amitsna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر
ya'tina min kulli fajjin amiq. Dan serulah manusia mengerjakan haji. Niscaya mereka akan datang kepadamu, ada yang berjalan kaki, ada yang berkendaraan. Mereka datang dari seluruh pelosok bumi. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Syukur pada Allah yang memberikan kita kesempatan ya untuk bersama lagi di bulan haji, bulan yang mulia. Ya, pada saat ini sudah berjuta saudara kita berhimpun di tanah suci Mekah dan Madinah. Alhamdulillah. Ya, mungkin ada juga rakan-rakan kita di Mekah, di Madinah yang sedang melihat ya, kuliah sekarang ini. Dijangkakan minggu hadapan insyaAllah 3 juta ya, saudara kita akan berhimpun di Madinah dan Mekah dan bersedia untuk satu perhimpunan yang hebat, kongres tahunan umat Islam yang akan berlangsung di Arafah pada 25 hari bulan Oktober ini insyaAllah. Sesungguhnya wukuf di Arafah, ya, pertemuan seluruh jamaah haji di Arafah itu bukan hanya sekadar menyempurnakan rukun haji sesuai dengan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-hajju Arafat. Haji itu ialah Arafat, perhimpunan di Arafah. Tetapi perhimpunan itu lambang kesatuan hati umat Islam. Mengimbas kembali peristiwa penting yang berlaku ke atas datuk kita Adam dan Hawa. Setelah mereka dipisahkan, turun ke bumi, dipisahkan. Ada mengatakan 40 tahun, ada mengatakan 400 tahun. Kerana dosa yang mereka lakukan, melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala dalam surga. Wala taqraba hadhihi syajarah. Bila Allah menegah mereka, jangan kamu hampiri pohon ini. Tetapi mereka tewas dengan pujuk rayu syaitan. Maka mereka makan buah itu dan berlakulah kemurkaan Allah. Mereka diusir ke bumi, keluar dari surga. Ya. Dalam keadaan terpisah. Selama puluhan tahun, ada mengatakan ratusan tahun, mereka memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami telah menzalimi diri kami dengan dosa. Dosa kerana ingkar perintah Allah. Jika kau tidak kasihani kami ya Allah, jika kau tidak ampunkan kami ya Allah, kami termasuk golongan orang yang rugi. 40 tahun kita ambil yang minima. Menangis, merayu, memohon, ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah. 40 tahun. Ya. Sekali buat dosa, 40 tahun menangis. Berbeza dengan cucunya hari ini. 40 tahun buat dosa, sekalipun tak pernah menangis. Kalau menangis pun mungkin kerana filem Hindustan. Ya. Lantas Allah menerima taubat mereka dan mempertemukan mereka di mana? Di padang Arafah, Jabal Rahmah. Situlah timbul berbagai-bagai pentafsiran tentang Jabal Rahmah ini. Aduh, saya kalau bawa jamaah haji, jamaah umrah, Ustaz, bolehkah tulis nama Ustaz? Ya tulislah. Dan tulis, apa salahnya nak tulis? Tak ada larangan pun dilarang menulis nama di sini. Tak ada, tulislah. Ya. Untuk apa? Ya, kalau tanya saya, ya suka-suka. Ya. Tapi sekiranya ada i'tikad, ya, dengan menulis nama di situ akan terkenanlah doa-doa tertentu, itu sudah lain. Kita khawatir dia menjadi syirik. Ya.
Nak tulis nama, tulislah. Badrul Amin was here. Okay, fine. Nak temu jodoh boleh Ustaz? Ya silakan. Badrul Amin plus ... Niatnya apa? Niat doa pada Allah, bukan niat pada Padang Arafah, bukan niat pada Jabal Rahmah, apalagi pada batu itu. Tak ada benda itu. Batu makhluk macam kita. Kita lebih mulia dari dia. Tapi saya tak sampai hati kalau jamaah haji kata, jamaah umrah kata, Ustaz kami nak naik dah, tulis nak larang mereka tu, tak sampai hati lah. Sebab tak salah tulis nama, tulislah. Cuma betulkan, ya, fine tuning, kena tune hati dia. Kita berdoa pada Allah, tidak berdoa minta kepada Jabal Rahmah atau kepada batu yang putih itu. Tidak. Saudara sekalian, pertemuan di Padang Arafah itu lambang pertemuan hati. 3 juta umat Islam melambangkan pertemuan hati. 3 juta umat Islam mewakili berapa? 2.000 juta. 2.000 juta. Betul, 2 billion umat Islam di seluruh dunia. Yang putih, yang hitam, yang kuning, yang merah, yang segala warna, segala budaya, bangsa datang min kulli fajjin amik, yatina min kulli fajjin amik, kata Allah. Mereka datang dari seluruh pelosok bumi. Pertemuan di sana mengikat hati. Kongres tahunan ini mengikat hati. Bahawa inilah syiar kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir rasa cinta kepada Islam, cinta kepada umat Muhammad. Asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ya, sifat orang Islam tegas, keras terhadap orang kafir dan sayang menyayang sesama umat Islam. Tapi sayang, kadang-kadang kita pergi ke Padang Arafah, sedih melihat perangai mereka. Naik bas berebut, masuk kemah berebut, cari tempat tidur berebut. Dah ditentukan, ya, satu tikar itu 1 orang. Memang kecil lah tikarnya, ya, itulah ukurannya. Oh tak ada, letak beg sini, letak beg sini, dah orang lain tak boleh tidur dah. Jadi seolah-olah kehadiran kita ke Padang Arafah tidak menepati, ya, syariat yang difardukan, dirukunkan kepada kita. Pertemuan di Padang Arafah itu timbul kasih yang tak ada. Ambil makanan berebut, masuk tandas berebut, dia halau lagi orang lain. Ini kemah sebelah, tak boleh. Kemah sana dah penuh. Ya, bordernya tu dekat dengan tandas sini. Dia menyeberang kemari, diusir keluar. Ada pula setengah-setengah itu package. Kemah tu kemah package, mahal sedikit barangkali, 20.000, 30.000. Yang datang pula orang luar datang nak tumpang, diusir. Saudara, seolah-olah, ya, kita tidak memahami, ya, hikmah sebenar pertemuan di Padang Arafah. Hati jadi keras, ya, tak ada kasih sayang, tak ada belas kasihan. Ya Allah, saya pesan dengan jamaah saya muda-muda terutamanya, saya kata, time makan, ambil nasi awal. Bukan untuk kamu. Ambil nasi, tengok mana-mana pakcik-pakcik kita, atau untuk kita yang tua, yang tak larat nak bangun dengan tongkat apa semua. Pergi, offer dia nasi, kamu queue lagi sekali, ambil lagi sekali. Biar rasa, ya, rasa ihsan itu ada. Tapi tidak berebut, ya, sampai ada yang tak makan, sampai, ya. Inilah yang kita lihat, ya, kegagalan umat Islam menghayati ibadah kita. Walhal 3 juta umat Muhammad, pertemuan itu mewakili 2.000 juta umat Islam seluruh dunia. Jika ia dihayati, insya Allah umat ini akan hebat. Ya, umat ini akan hebat. Dari Padang Arafah dia masuk ke Mekah mengerjakan tawaf haji. Macam tu juga tawaf bertolak-tolak. Ya, kita disyariatkan, jangan tolak. Jangan tolak.
Kan? Kalau sudah jam, tak ada orang, ya kita kontrol pace kita punya langkah kita. Jangan sampai tolak orang. Tak ada. Tolak. Ya ilaha illallah. Mulutnya berzikir. Mulutnya membesarkan Allah subhanahu wa ta'ala. Matanya menangis, berlinangan air mata. Ada yang baca Quran. Ya. Tetapi tidak menghayati. Dia pusing. Ya. Kaabah. Dia hanya melihat batu hitam. Dia hanya melihat kelambu hitam. Dia hanya melihat Hajarul Aswad, Hijr Ismail. Dia tak melihat kebesaran Allah yang ada di situ. Sebab itu dia boleh menangis tengok Kaabah. Menangis, teresak-esak melihat Kaabah. Angkat tangan doa depan Kaabah. Tapi bila dia kembali ke kampung halaman, Allah sudah tak ada. Seolah-olah Allah hanya ada di Kaabah, di Mekah. Balik rumah, macam biasa. Begitulah, tak beza, tak berubah dulu, kini dan selamanya. Sedih. Penghayatan. Yang dia pergi pula sa'i lepas itu. Ya. Safa, Marwah, untuk apa? Kalau Hajar mencari air kerana anaknya dahaga, anak Ismail dahaga, yang kita cari apa? Cari apa, bang? Pernah buat sa'i? Pernah? Sudah pergi Mekah, bukan? Safa, Marwah, cari apa? Cari apa? Cari apa? Cari surga Allah. Nah, apa lagi? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami mencari redha-Mu dan surgamu. Saya begitu jamaah, bila berada di sofa, pandang ke sana. Ya Allah, aku ke sana mencari redha dan surgamu. Pergi dengan semangat. Sampai sana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pusing pula, pandang lagi sofa. Ya Allah, aku mencari keredaanmu. Pergi lagi. Baru terasa. Ini tidak. Tengok, alamak, jauhnya. Ya, sampai Marwah, pusing belakang. Alamak, jauhnya. Sampai sofa, nak balik ke Marwah. Alamak. Ya, Ustaz, boleh tak sambung esok? Mula. Penghayatan. Ya. Sebab tu haji ni satu ibadah yang cukup besar. Ya. Kalau sembahyang kita hanya aspek ritual, hanya aspek fizikal, emosi, ya, zakat kita hanya aspek finance dan sedikit ritual, ruhani. Haji ini dia combine semua sekali. Amalan fizikal, amalan ya, ruhiyah, rabbani, nilai komersial, nilai kewangan, ya, nafkah, semua dicantum. Ya, sanggup pula meninggalkan keluarga, kampung halaman, sanggup pula mengorbankan 1 bulan paling sedikit. Kan? Walaupun dengannya tahun lepas ada orang pergi haji hanya 4 hari ya. Dia pergi wukuf. Lepas tu dia pergi Mina sehari je. Besok dah balik. Kan? Kenapa tak bermalam di Mina? Bayar dam. Wah, ini pun ada juga ni. Dipanggil lah dia haji dam lah. Tahu haji dam? Haji dam? Pernah main dam kan? Main dam ini, sebelum dia naik haji, jalannya setapak ke depan. Kan? Tapi lepas haji, la ilaha illallah. Dia boleh langkah sejauh mungkin. Dia boleh kona pula. Dia boleh makan kiri, kanan, depan, belakang. Dipanggil haji dam. Exactly, haji dam. Penghayatan tak ada. Ya, itu aspek hukum. Boleh bincang lagi lah. Ya, apa hukum tak bermalam di Mina, hanya membayar dam. Boleh bincang lagi. Tetapi, ya, hikmah di sebalik itu. Nah, kita doakan semoga yang pergi haji ini kuat, sehat, afiat insya-Allah, ya, dipermudahkan segala urusan dan mendapat haji yang mabrur. Adapun kita yang tak pergi haji, ada satu ibadah yang perlu kita rebut, itulah ibadah kurban. Saya dipahamkan ukhuwah pun ada juga buat kurban. Ada berapa ekor?
7 ekor. Masya Allah. Di sana 8 ekor, di sana 10 ekor. Ya, ada sampai 20 ekor, bang. Jangan terkejut. Cuma saya nak pesan, bukan ekornya yang dikira. Habis apanya? Gemuknya? Bukan gemuknya yang dikira. Apanya, bang? Apanya dikira? Tanduknya? Bukan. Apanya? Takwanya. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tidak sampai kepada Allah darah korban, daging korban. Tapi yang sampai nanti adalah nilai takwa dari kamu. Ya? Jangan dengan 400 ringgit satu bahagian, ya, 400. Wah, surga sudah. 400 ringgit murah sangat, tiket ke surga. Kalau dia mampu beli seekor lembu, seorang dia pun 3.000 ringgit. Belum tentu surga. Kenapa? Yang menentukan nanti bukan berapa share, bukan berapa ekor, tapi nilai takwa. Sejauh mana korban itu menjadikannya lebih hampir kepada Allah sesuai dengan maknanya kurban. Apa makna kurban? Perkataan Arab daripada 3 huruf. Qaf, ra, ba. Qarraba, yuqarribu qurbanan. Apa makna qarraba? Hampir. Hampir. Qarib, sahabat karib. Kaum kerabat. Melayu sebut kaum kerabat. Asalnya qarabah. Qaf, ra, ba. Akrab. Kita guna akrab. Dekat, kan? Maka kurban maknanya ialah sesuatu yang mendekatkan kita kepada Allah. Tidak hanya kepada Allah, tapi kepada manusia. Ibadah ritualnya menghampirkan kita kepada Allah. Ibadah fizikalnya, dagingnya, ya, sedekahnya, itu menghampirkan kita kepada manusia. Ya, sebab itu kalau boleh, ya, daging itu hantar sedikit ke tempat yang betul-betul orang perlu makan daging. Contohnya di mana? Ya, tempat-tempat yang susah lah, macam sabak berenam kah, ada. Orang Subang ini sudah tak heran daging, hari-hari daging. Dia dapat satu bahagian daging berapa? Sekilo. Oke, thank you. Campak dalam freezer, tahun depan baru dia masak. Itu pun tahun depan istrinya kemas-kemas. Bang, ni apa nih bang? Macam batu nih. Rupanya daging korban tahun lepas. Punya tak heran dengan daging. Betul. Cuba hantar ke tempat orang miskin. Cuba hantar ke tempat orang yang susah, yang memerlukan. Terasa dia punya nikmat, saudara. Malah saya saat berenam, saya pesan dengan kawan-kawan, ya, kita masak daging ni, kita masak siap-siap. Masak kari lah, senang. Ya, kita masak kari. Kalau 4 ekor kita kari. Lepas tu kita berikan kepada orang miskin daging yang sudah masak. Ada juga orang kata tak boleh bagi yang masak, kena bagi yang mentah. Sebab ikut dialah nak buat apa yang mentah tu. Kut-kut dia tak makan kari, dia boleh masak lain. Tapi saudara faham, orang miskin saat berenam ni, kita bagi daging mentah, dia tak tahu buat apa. Dia kena masak, dapurnya tak lengkap. Dia nak apa? Bahan tak ada. Dia dah masak daging, nak makan dengan apa? So kita masak siap-siap, kita bagi dia 2 bungkus, 3 bungkus plastik. Kita bagi dia juga roti Arab. Oh, dia dapat, dia terus buka anak beranak, dia terus cecah roti, meniti air mata. Betul, terasa kepuasan. Ya. Satu tempat saya pergi, kita berikan kepada seorang makcik tua. Ya. Kita bagi dia daging, bagi dia roti. Dia punya seronok. Ya. Dia salam satu halal, dia terus hulur tangan, terima kasih Ustaz, terima kasih. Tak apalah, kita anggap macam nenek kita. Dia salam dengan dia. Dia pegang pipi, dia cium pipi. Punya penghargaan. Takkan kita, tak boleh cium.
Dia pun dah tua semua. Tak apalah. Nak tunjuk perasaan, ya, betapa seronoknya dia dapat makan daging. Betul. Ya. Sekali-sekali kita buat jamuan sak bernam, ya. Kita buat jamuan ayam, daging, ya. Kita jemputlah yang miskin, kita datang makan. Dia minta izin, boleh tak bawa balik? Kita bawa lah, banyak. Dia kata apa? Dah lama tak makan sedap macam ini. Allah. Ya, terus saudara. Dah lama tak makan sedap macam ini. Teringat anak kita makan, barang dibuang. Ya. Sebab tu kalau nanti 7 ekor ini nak bagi ke mana tu? Sini sajalah. Sini sajalah, ya, kalau boleh. Ya, agihkanlah, agihkan. Ya, biar bagi orang rasa nikmat. Ini kurban, hampir kepada Allah, hampir kepada manusia. Baru terasa. Ya. Jadi yang tak ada ikut share, jangan sedih. Alamak, kami tak boleh buat apa-apa lah Ustaz. No, datang kemari. Buat di mana? Sini. Datang, bawa kapak, bawa pisau, bawa batu asap, bawa apa yang boleh dibawa. Datang untuk kita hidupkan syiar ibadah korban. Bantu, terutama yang muda-muda, sepesan sangat. Ya, nanti nak cincang daging bagi orang tua lah. Ya, nak potong tulang ini, ya mudah-mudah, kan? Kalau keikhlasannya, kalau nilai takwanya lebih tinggi dari yang berkorban, insya Allah dia dapat surga. Yang berkorban belum tahu dapat, dia dapat daging lah. Ini nilai takwa yang kita faham. Sebab akar umbi daripada ibadah korban ini ialah ibadah yang dilaksanakan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ya, semua tahu cerita ini. Setiap tahun disebut diulang kisah Ibrahim dan anaknya Ismail dan istrinya Hajar. Saudara, saya tak mau cerita lebih Ibrahim, Ismail, Hajar. Cuma malam ini kita petik gist-nya. 3 watak yang penting. 3 watak utama dalam peristiwa kurban ini. Seorang suami atau ayah yang bernama Ibrahim, seorang anak yang bernama Ismail, dan seorang istri bernama Hajar. 3 watak yang melambangkan kepatuhan, ketaatan yang tidak berbelah bagi hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. 3 ini. Ibrahim hanya mendapat perintah menerusi mimpi. Bangun-bangun, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk. Wahai anak, bapak mimpi malam tadi. Mimpi apa, Pak? Bapak sembelih kamu. Fanzur madza tara, apa pandangan kamu? Si anak, kalau anak kita hari ini, adalah Pak, mimpi aja. Mimpi, mainan tidur. Si anak Ismail dengan bimbingan Allah, sebab dia juga bakal menjadi nabi dan rasul, ya, Ismail, tanpa sedikit hesitation, tanpa teragak-agak berkata, qala ya abati f'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayah, buatlah perintah Allah. Lakukan perintah Allah, insyaallah aku sabar. Subhanallah. Persoalan, ada lagi tak watak Ibrahim hari ini? Seorang ayah yang membuktikan kecintaannya kepada Allah lebih kepada anak, harta, keluarga. Bukan senang nak sembelih anak, satu-satunya anak. Ismail satu-satunya anak waktu itu.
Ya, kalau ada 10 anak, senang. Suruh sembelih seorang, pilih saja yang paling nakal. Pilih yang paling kuat makan, paling kuat tidur. Ambil aja, sudah ada 9 lagi bang. Sorry ya, tak berlaku begitu. Dan dari segi emosinya, ini anak tunggal, satu-satunya anak. Pula tuh yang telah ditinggalkan di Mekah berapa tahun? Lebih 10 tahun tinggal di Mekah. Hanya dengan ibunya Hajar, Ibrahim balik ke Palestina. Setelah besar anaknya, Ibrahim balik. Baru bermesra berapa hari, dapat pula perintah sembelih si anak. Tidak ada sedikit pun rasa ragu, ya, rasa ragu di hatinya. Sanggup dia buat. Si anak pula menyerah macam itu saja. Kalau anak kita, jangan suruh serah tengkuk, suruh basuh pinggan pun malas. Betul. Suruh sapu rumah pun banyak alasannya, banyak helahnya. Sebab tu, apa yang nak kita lahirkan daripada peristiwa ini? Kalau tanya saya lah, ya, sebagai seorang yang mendekati masyarakat, melihat karenah masyarakat, saya kata, apakah akan wujud lagi? Boleh atau tidak kita lahirkan watak seorang ayah sehebat Ibrahim? Dalam dunia modern seperti ini, dalam dunia internet, dalam dunia Facebook, dalam dunia BlackBerry, dalam dunia WhatsApp, apa lagi? Dalam dunia apa namanya ini? Stream ya? Dalam dunia ini semua, boleh tidak lagi lahir seorang anak berjiwa Ismail? Boleh tak agak-agak? Boleh tak? Boleh? Anak muda? Boleh? Boleh? Berat. Cabarannya hebat. Cabarannya hebat. Kan? Belum lagi merujuk pada watak yang ketiga, Hajar. Seorang ibu yang telah mengandung, melahir dan membesarkan anak ini sendirian. Biwadin ghairi dhi zarra'in inda baitikal muharram. Ditinggalkan oleh suaminya Ibrahim di satu tempat di lembah yang gersang. Tidak ada satu tumbuhan pun, satu rumput pun tak ada di Mekah waktu itu. Tinggalkan Hajar dan anaknya Ismail di situ. Allahu Akbar. Bayangkan. Ibrahim pergi kembali. Sebab itu perintah Allah. Maka Hajar membesarkan anaknya Ismail sendirian. Di lembah yang gersang, tak ada apa, satu tumbuhan pun tak ada. Setelah Mekah makin ramai dengan berkat doa Nabi Ibrahim, buah-buah pun dah banyak, air Zam-Zam pun ada. Kita tahu secara Zam-Zam bagaimana kaki Ismail, ya, tumitnya menolak-nolak pasir dengan menangis, dahaga, nak minum, tak ada air. Susu sudah kering. Itu yang Hajar berlari ke sana cari air, tengok tak ada, macam ada di sana, pergi ke sana cari air, tak jumpa lagi, pergi Safa Marwah, Ismail dalam keadaan dahaga, tolak tumitnya. Tiba-tiba Hajar datang tengok tanah yang ditapak kaki Ismail itu basah. Maka dikorek dan keluarlah mata air, dan itulah bermulanya Zam-Zam yang sampai sekarang sudah ribuan tahun, sudah banyak peristiwa berlaku di situ, sudah berapa kali ya ditimbus, ditutup, macam-macam berlaku. Kalau sejarah Zam-Zam ini sampai sekarang tidak pernah kering, tak pernah kering. Ya, kedalaman Zam-Zam itu, perigi itu daripada mulutnya ke dasar hanya 30 meter. 30 meter. Kedudukan air lebih kurang separuh. 18 meter ke bawah itu air. 12 meter ke atas tu kosong. Dia punya diameter dia dalam 3 pemeluk saya lah. 3 depa. Kalau dikira banyak mana airnya itu.
Tapi disedut, berjuta-juta gelen sehari. Kok tak habis? Subhanallah. Dengan Zam-Zam, maka tanah jadi subur. Burung pun datang, berak, pokok pun tumbuh. Akhirnya Mekah jadi subur. Orang pun datang. Bila ada air, ada manusia. Berapa tahun? Makan masa belasan tahun. Datang Ibrahim, anaknya dah besar, tiba-tiba nak sembelih. Lantas diberitahu kepada istrinya Hajar, sayang, abang mimpi malam tadi, sembelih anak kita Ismail. Agak-agak kalau Hajar yang ada hari ini, apa katanya? Kalau Hajar yang istri kita hari ini, apa katanya? Tak dimaki hamun si Ibrahim itu sudah bagus. Kalau tak kena maki, tak kena hamun, sudah bagus. Tapi apa kata Hajar? Abang, jika itu perintah Allah, lakukan. Lakukan. Cuma dia kata bawa Ismail jauh dari sini supaya aku tak dengar suaranya. Allahu Akbar. Maka dibawanya lah Ismail ke mana? Ke Mina. Ke Mina. Ya? Mina berapa jauh daripada Mekah? Lebih kurang 5 km. Bawa anaknya Ismail ke Mina. Di pertengahan jalan itulah dia diganggu oleh syaitan. 3 kali syaitan muncul di hadapannya. Ya Ibrahim, kau nak ke mana bawa anak engkau ni? Kau bawa pisau ke Ibrahim? Kau dah bunuh anak engkau ke Ibrahim? Kau dah gila ke Ibrahim? Ini kerja syaitan ni Ibrahim. Amboi, syaitan menasihati. Kan? Ibrahim kenal ini syaitan. A'udzubillahi minasyaitonir. Lari. Jalan-jalan tak sampai 100 meter, muncul lagi syaitan. Ibrahim, kau tak kesian ke isteri engkau? Isteri engkau membesarkan anak ini sendirian. Engkau datang, tiba-tiba engkau nak sembelih anak engkau. Kau ni bapak jenis apa? Dia ambil lagi batu, lontarnya syaitan. Dah kali kedua. Pergi lagi dalam 100 meter lebih kurang, 150 meter. Muncul lagi syaitan. Menggoda, merayu, memujuk supaya Nabi Ibrahim tidak membunuh anaknya Ismail. Dan dilontar kali ketiga, musnah syaitan. Maka ini menjadi ritual amalan haji, jamrah ula, jamrah wusta dan jamrah aqabah. 3 jamarat. Apa dari sini? Pertemuan dengan syaitan. Syaitan kerjanya ialah menyesatkan manusia. Kalau ikut, sepatutnya syaitanlah yang mendorong Ibrahim. Buat Ibrahim, buat. Bunuh anakmu. Sepatutnya lah kan. Kerja syaitan lah kan. Kali ini syaitan pula nasihat. Jangan Ibrahim, tak baik. Sejak bila pula syaitan jadi baik? Kita jelaskan. Syaitan ini, dia tak ada nilai baik, nilai tak baik. Ya, syaitan, program dalam kepala otak syaitan ni, yang mana Allah suruh, dia akan halang. Yang mana Allah tegah, dia akan suruh. Itu je program dalam kepala dia. Dia tak ada nilai baik, nilai tak baik. Hanya manusia ada akal, memikir, ini baik, ini tak baik. Membunuh, ini tak baik. Syaitan dia tak tahu, bunuh tu baik tak baik. Apa yang halal, diharamkannya. Apa yang haram, dihalalkannya. Ini syaitan. Syaitan tak tahu bunuh itu nilainya baik ke tak baik. Dia hanya tahu bunuh itu haram. Sebab itu dia suruh orang membunuh. Tapi dalam konteks Ibrahim membunuh Ismail waktu itu adalah perintah Allah. Maka tugas syaitan ialah jangan sampai Ibrahim laksanakan ketaatan kepada Allah. Lihat. So, pegang kuncinya. Siapa yang menghalang perintah Allah dan menyuruh tegahan Allah, itulah syaitan. Sama ada kita kenal ataupun tak kenal.
Saya sebut ni sebab timbul pula istilah syaitan yang dikenali. Lebih baik ikut syaitan yang dikenal daripada malaikat yang tak dikenal. Pening kepala dah sekarang ni. Kemana-mana saya pergi, Ustaz tolong sentuh sikitlah bab syaitan yang dikenal ini. Mudah saja. Syaitan yang dikenali itu merujuk pada manusia. Dia tidak merujuk kepada jin. Ada dua jenis syaitan ya. Syayatinul jin dan syayatinul ins. Syaitan jin dan syaitan manusia. Agak-agak syaitan yang dikenal ni, golongan jin ke golongan manusia? Golongan manusia. Sebab golongan jin memang kita tak nampak. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Syaitan melihat kamu dari satu sudut yang kamu tidak melihat mereka. Itu syaitan jin. Syaitan manusia kita nampak dia nampak kita. Macam mana kenal dia syaitan? Apa kerjanya? Kalau kerjanya melakukan maksiat, mempromosikan kemungkaran, mencegah yang ma'ruf, itu syaitan. Ya? Manusia tugasnya amar ma'ruf, nahi mungkar. Tapi kalau dia amar mungkar, nahi ma'ruf, jangan jadi silap, jadi amar ma'ruf, mungkar nangkir katanya. Kalau dia sudah terbalik, kita mengajak kepada ma'ruf, mencegah yang mungkar. Itu kerja kita sebagai khalifah Allah di muka bumi. Tapi kalau dia sebaliknya, menyuruh yang mungkar, mencegah yang ma'ruf, maka itu syaitan dari golongan jin, dari golongan manusia. Boleh dikenal dia ni. Ataupun bahasa mudah ginilah, bahasa mudahnya yang jahat tu syaitan lah. Yang rasuah, yang fitnah, yang mencuri, yang zalim, yang ini syaitan. Ya, dia kata jahat macam syaitan. Itu jelas. Cuma yang dia keliru sedikit hari ini, dia kata ya, ikut syaitan yang dikenal lebih baik dari ikut malaikat yang tak dikenal. Maksudnya apa? Walaupun dia syaitan, walaupun dia jahat, tapi ikutlah dia. Sebab dah lama dah kenal, 50 tahun. Ya. Adapun geng ini baik macam malaikat, tapi korang tak kenal lagi dia ni. So don't gamble. Don't gamble. Jangan perjudikan nasib kamu di tangan orang yang kamu tak kenal. Memang kami jahat. Akhirnya dia mengaku dia syaitan. Selama ini dia nafi, tidak. Tapi bila kita serang, ya, memang kami syaitan. Tapi kami ini syaitan yang kamu dah kenal. Ikut syaitan yang dikenal lebih baik dari ikut malaikat yang tak dikenal. Kata siapa? Kata mursyidul am mereka. Ya. Paham ya? Paham ya? Ada dua orang manusia, satu baik, satu jahat. Ikut yang mana? Kita kata ikut yang baik, dia kata ikut yang kenal. Walaupun dia jahat. Jangan ikut yang tak dikenal, walaupun dia baik. Ajaran apa nih? Ajaran apa? Ajaran setan lah. Itu ya. Betul bang. Ya. Ada dua orang. Seorang progol. Seorang progol. Seorang bukan progol. Tapi kita kenal yang progol nih. Yang baik ini kita tak kenal. Kita ada anak dara. Serah pada siapa? Kalau ikut ajaran dia ni, serahlah pada progol tu sebab kita kenal dia. Itulah maksudnya. Ya. Saudara sekalian, pertembungan antara manusia, Bani Adam dan syaitan ini bukan baru. Sejak daripada Adam alaihissalam sampai kiamat. Tugas kita apa? Inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Syaitan itu musuh kamu, jadikanlah ia musuh kamu. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan kamu ikut
langkah syaitan. Suatu dalam proses ibadah haji, baik dalam proses kurban yang akan kita lakukan, sebenarnya kita berlawan dengan bisikan syaitan. Maka haji kah, ya, wukuf di Arafah kah, tawafnya kah, sa'inya kah, ya, dan yang kita di sini ya melakukan ibadah korban, lembunya kah, korbannya kah, yang penting nanti nilai takwa yang boleh menjadi shield, menjadi penghalang antara kita dengan syaitan. Inilah yang kita nak dapat daripada ibadah haji dan korban. Ya, InsyaAllah saya baru buat rakaman dalam tvselangor.com ya semalam mengenai tajuk haji dan korban ini yang akan disiarkan pada hari raya pertama, hari Jumaat. Kita raya hari Jumaat, ya. Hari Jumaat pukul 12.30 hari. Sebelum sembahyang Jumaat. Tapi TV Selangor ni TV web TV, ya, web TV macam ni juga. Ya, siapa yang ada berkelapangan, ada kemudahan, nanti raya pertama boleh buka tvselangor.com, www.tvselangor.com, ya. Untuk kita saksikan siaran Selangor Selangor Kini dalam ruangan bicara agama pukul 12.30 hari insyaallah, ya. Tajuknya ibadah korban ini, dan di situ dorang pun tanya juga saya banyak persoalan lah, ya, macam mana pengalaman ustaz, ya, pengorbanan ustaz 2 tahun dalam ISA, ada tanya juga, orang tanya kita jawablah, kan. Saya kata, ya, itu bagi saya, bagi setengah orang melihatnya sebagai pengorbanan. Tanya saya mengatakan itu adalah tarbiyah. Tarbiyah, pendidikan. Saya ditarbiyah. Selama 2 tahun. Bukan senang masuk ISA. And masuk universiti, you can apply. And ISA boleh apply ke? No, they pick you. In the middle of the night, pukul 2 pagi, dia kepung rumah kita, dia datang, dia ambil, dia ambush. Wah, memang special lah. Ya. Tapi alhamdulillah saya katakan dengan dia, penterbiahan ini bagi saya amat besar maknanya, kerana dia melatih saya. Makna perjuangan, ya, dan kemanisan dalam perjuangan. Manisnya apa? Ya, bila kita keluar, manislah. Ya, alhamdulillah, memang selama 2 tahun keluarga sakit, anak-anak derita, istri derita memang. Ya, tetapi bila tiba masa dibebaskan, anak-anak, ya, dekorate rumah, welcome home abah, ya, seronok, semua peluk kita, bergayut pada kita. Ya, anak masa tu 7 orang lah. Ya, maknya nak bergayut pun tak tempat dah. Ya, punya seronok, itu kemanisan, alhamdulillah. Dan lebih manis lagi bila baru-baru ini, ya, mahkamah dapati, ya, kami menang kes saman ke atas mereka, dan mahkamah dapati penahanan kami tahun 2001 itu tidak sah dan berniat jahat. Alhamdulillah. Ya, apa makna tidak sah? Illegal. Tangkap saya tengah-tengah malam dan simpan saya, ya, asingkan saya, kunci saya, dan itu illegal. Dan berniat jahat. Apa makna berniat jahat? Maknanya mereka salah guna kuasa. Gunakan ISA bukan untuk keselamatan negara, tapi untuk keselamatan diri sendiri dan kroni. Alhamdulillah, hakim agak rasional dan hakim mengarahkan, ya, pihak defendant, kerajaan, menteri dalam negeri, polis bayar sejumlah wang, taklah banyak, 1 juta lebih lah. Itu the sweet part lah. Itu part yang manis tu orang tanyakan, di manakah kemanisan perjuangan? Alhamdulillah lah. Tapi belum dapat lagi bang, belum dapat lagi. Kalau dapat, kalau dapat, belum dapat lagi. Ya, tapi bagi saya kemenangan itu suatu kemanisan. Alhamdulillah. Dan bila orang tanya saya, Ustaz, macam mana? Komen sedikit.
Komen saya mudah. Saya kata, ini kemenangan rakyat. Ini bukan kemenangan saya. Ini bukan kemenangan kami berempat, berlima. Ini kemenangan rakyat yang berjuang menentang kezaliman, menuntut keadilan. Alhamdulillah. Ya, doalah insyaAllah. Ya. Ada rezeki adalah. For me, jumlah itu tidak penting. Tapi moral kita sudah naik ya dengan kemenangan kes tersebut. Jadi teruskan perjuangan insyaAllah. Ya. Bagi kita, perjuangan semakin sengit. Ya. Dan kita berhadapan dengan syaitan. Ya, kita berhadapan dengan syaitan. Dan syaitan akan sanggup melakukan apa sahaja mempertahankan kuasa mereka. So, terima kasih atas doa dan sokongan semua. Alhamdulillah. Ya, semoga Allah berikan kita istiqamah dalam perjuangan ini. Ya. Dan saya bila orang tanya, Ustaz, apa perasaan dapat menang dan dapat imbuhan? Saya kata, walal akhiratu khairul laka minal ula. Ganjaran akhirat lebih baik daripada ganjaran dunia. Habis Ustaz tak nak ke? Nak juga. Nak juga. Cuma jangan sampai dapat ini tak dapat yang di sana. Ini datang dan pergi. Tidak ada yang kekal. Tetapi yang kita nak ialah janji Allah di akhirat. Ya, sebab tu bila saya baca wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula, ya, akhirat lebih baik daripada dunia ini, maka tanamkan di hati kita. Yang kita inginkan dari perjuangan ini adalah ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Allah boleh bagi menang di dunia. Tapi yang kita dambakan ialah kemenangan abadi di sana. Allah boleh bagi 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta. Mudah bagi Allah, kun fayakun. Tak ada masalah. Tetapi yang kita nak ialah ganjaran surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. So teruskan tugas saudara. Syabas kepada al-ukhuwah yang terus istiqamah dalam tugas kita mendidik, mengasuh masyarakat. Ya, kita doakan semoga ibadah kurban kita ini menjadi titik tolak, ya, kekuatan perjuangan kita untuk meneruskan tugas menegakkan syiar Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. أمتنا على دين الإسلام، أمتنا على دين الإسلام. Ya Allah, berkatilah majlis kami, ampunkan dosa-dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami, luaskan rezeki kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami, ya Allah, zahir dan batin. Sembuhkan yang sakit di kalangan kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, terimalah amal ibadah kami. Mudahkanlah urusan ibadah kami. Terimalah pengorbanan kami, ya Allah. Terimalah ibadah kurban kami, ya Allah. Jadikanlah kami suami, ayah yang taat, yang berjiwa Ibrahim. Kurniakanlah kami istri berjiwa Hajar. Kurniakanlah kami, ya Allah, anak-anak berjiwa Ismail. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkan kami, keluarga kami, anak istri kami dari fitnah dunia dan akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.